Ciao, Missa Tete. Vermin? Missa Vervit. Om olste itteuna. Missä teevät sun? Missä asiat ne on? Kun sä kerrot ympärsys, tulla teinä suppa. Aa, vahetta pildi vä? Ja siis sen takot pildi. Aga kun siis on muutama. Mis pildit siin meil on? Laama, pitsa, igasuguseid. Ühel on mõlemad. Ühel on suksed. Väga äge. Ja mis on nüüd värvid nad pealt ära vä? Jaa. Aga mis asjad need on suksed, sa tead vä? Mingid trikki asjad vä? Jaa, trikki asjad. Moodi.